Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i ken-ittawḍen si Transworld Radio Monte Carlo. D aslama-nwen. Iḍ-agi, acu d lficṭa? Ilul-aɣ-d aqcic, ittunefk-aɣ-d yiwen n mmi-tneɣ. Deg ddunit irkul, medden ḥemmlen lficṭa. D lweqt mi ferḥen s dukli, settun i kra lweqt aɣilif d lehmum-nsen. Lweqt lficṭa, ttlusun llebsa tajdiṭ, setten lqut lɛali, ttaken tikciwin wa i wa, ttmismaḥen, mi ḥemmlen way gar-asen, ɛla xaṭer i kra lweqt, yemken i kra n sswayeɛ kan, xfifit ulawen-nsen. Talalit n llufan d lweqt n lefṛeḥ, lebɛada mi ara ilal aqcic deg tmurt n Leqbayel. D lbaraka Ṛebbi i d-qqaren, mi ara tesɛu tmeṭṭut yiwen uqcic, d tarzeft Ṛebbi. Ussan-agi, nekkni iḥemmlen Sidna Ɛisa i t-itebɛen, neɛged talalit-is iḍran qrib 2000 iseggasen iɛeddan. Netta ur d-ilul ara am nekkni, imi ur yesɛi ara baba-s deg ddunit. Ṛebbi ilan d baba-s deg igenwan, iḥemmel at ddunit, armi d-ifka mmi-s awaḥid, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Sidna Ɛisa yusa-d s Ṛṛuḥ Lqudus, f dayen i s-neqqar d mmi-s n Sidi Ṛebbi, ur yesɛi ara baba-s, mi baba-s d Sidi Ṛebbi sebḥanu, ɛla xaṭer d Ṛṛuḥ Lqudus i yellan deg Lalla Meryama, ilul-d Sidna Ɛisa s lqewwa n Sidi Ṛebbi. F dayen i s-neqqar d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Mazal 5 yyam imasaḥiyen deg ddunit irkul ad mektin s lefṛaḥ ass-nni mi d-ifka Ṛebbi yiwen umsellek i ddunit-agi. Nnbi Icɛaya inebbeh 700 iseggasen uqbel i d-ilul Lmasiḥ, yenna fell-as: "Ilul-aɣ-d aqcic, ittunefk-aɣ-d yiwen n mmi-tneɣ." Isefhem-aɣ-d ur yettili wara am arrac nniḍen, ɛla xaṭer uqbel i d-iṣubb ɣer ddunit, ters lḥekma ɣef tayet-is, ittusemma amḍebber lɛaǧeb, Ṛebbi yeqwan, Baba n dayem, Lmir n lɛafya. Ulama ila d asaɛi lǧennet, yuɣal d igellil f ddemma-nwen, iwakken kunwi ad tɣennum s tigellilt-is netta. Ataya lɛaǧeb ay neɛged lweqt-agi, aytmaten d yessetma. Win ilan d ṣṣifa Ṛebbi, iddem ṣṣifa n uxdim, imi ttwaf deg ccbiḥa n bunadem, isanez iman-is, irra iman-is d amedwaɛ armi d lmut n ṣṣalib, iwakken ad aɣ-ifdu. Nekkni ilan d lmumnin-ines, nezmer ad nini s tdukli, fiḥel anida nella iḍ-agi, lḥemdullah ay amsellek, ncekr-ik, nḥemd-ik ɣef lmaḥiba-inek tameqqrant fell-aɣ. Yusa-d ɣer ddunit-a Sidna Ɛisa, d awal Ṛebbi yella Sidna Ɛisa. Lmelk n Sidi Ṛebbi iban-d deg igenni, iwwi-d awal lɛali Sidna Ɛisa. Deg tmurt mi ara ilal llufan, tettruḥum ad s-tawim lxir i yemma-s. Amzun teqqarem-as mebruk i llufan-nni ikecmen gar-awen deg ddunit. Tella yiwet lɛada i sɛan imasaḥiyen lweqt-agi n lmulud n Sidna Ɛisa, mi ttaken tikciwin. Wid izedɣen Fransa ad tt-issnem lɛada-agi, ɛla xaṭer arraw-nwen qeblen ilulucen sɣur lpatrunat deg lluzinat anida txeddmem. Imken lɛada-agi tusa-yaɣ-d seg wass-nni mi d-ilul Lmasiḥ. Usan-d ɣur-s imeqqranen n ccerq, d lḥekwam, d igelliden, wwin-as-d lxir, bɣan ad t-ɛebden, imi ɛeqlen ur illi ara d llufan am yiḍ. Imkun ɣran ayen i d-yenna nnbi Icɛaya fell-as, akken ters lḥekma ɣef tayet-is, ittusemma d amḍebber lɛaǧeb, lmir lɛafya, Amanwil, yeɛni Ṛebbi yid-neɣ, bɣan ad t-ɛebden ɣef wayagi. Iyaw tura ad awen-smektiɣ ɣef teḥkayt-nni yettwafen deg Inǧil n Matta, tasuret 2, laya tamezwarut. Sidna Ɛisa ilul-d di temdint n Bitleḥem n Hudiya, di zzman ugellid Hirudus. Usan ɣer Bit Lmuqeddes kra imeqqranen n ccerq, steqsan: "Anida agellid i d-ilulen dagi, ɛla xaṭer neẓra itri-ines di ccerq, aql-aɣ nusa-d ad t-neɛbed." Mi yesla annect-agi, agellid Hirudus yugad, ijmeɛ irkul imeqqranen n lmuqeddmin d lexwaǧat, yenna-yasen: "Ɛni xebbren-aɣ-d lenbiya anida ara ilal Lmasiḥ?" Anɛam, i s-nnan, ad ilal deg Bitlḥem, imi d nnbi n zik i icekkren tamdint n Bitlḥem, yenna fell-as: "A Bitlḥem di leɛlama n Yaḥuda, ur telliḍ ara mebla nnfeɛ gar temdinin n tmurt, alaxaṭer seg-m ara yeffeɣ leḥkem." Imiren Hirudus iceggeɛ s tuffra ɣer inebgawen-nni i d-yusan si ccerq, isteqsa-ten swaswa ɣef ssebba i ten-id-iwwin ɣer tmurt-is. Ḥkan-as ɣef yitri-nni ay ẓran, itri ajdid i d-ibanen deg yigenni, i ten-imlan ilul-d yiwen umeqqran deg ddunit. Nnan-as ad ruḥen ɣer Bitlḥem ad qelben llufan-nni. Hirudus, yettaggaden f iman-is, yenna-yasen: "Mi ara t-tafem, uɣalemt-d, iwakken ula d nekkini ad ruḥeɣ ad t-ɛebdeɣ." Lameɛna deg wul-is yesɛa ala ccer ɣef uqcic-agi i d-ilulen ad yeḥkem. Ma d imaǧusiyen-nni, ɛeqlen ccum-is, ṭṭfen abrid-nsen. Akken bdan tikli, iban-d itri-nni idda zdat-sen, isken-asen abrid, yers nnig axxam anida illa aqcic-nni ameẓyan d yemma-s. Kecmen deg uxxam anida ufan llufan akked yemma-s Meryama, seǧǧden zdat-s. Imiren ldin tikciwin-nsen i s-d-wwin, ṣeddqen-as ddheb, lebxur d lmer. Imaǧusiyen-nni d iseɛɛayen ḥesben ad afen llufan-nni ilul-d deg uxxam ugellid, lameɛna mi t-ufan deg uxxam igellilen, ur t-ḥeqren ara. Qerben-d ɣur-s s wanuz, ad s-ṣeddqen ayen i s-d-wwin, tikciwin yesɛan lmeɛna fell-aɣ ula d ass-agi. Lweqt-agi, imasiḥiyen cekkren Ṛebbi ɣef tarzeft-is tameqqrant i ddunit. Ɛebden ameslak-nsen i asen-d-wwin leslak si ddnub i ten-icekklen. Acu ara d-tawim i umeslak-nwen iḍ-agi, ay atmaten d yessetma deg Sidna Ɛisa? Ɛni deg lweqt-agi, mi nettmektay talalit-is, ad neqbel kan lxir s yisem-is sɣur wiyeḍ? Ɛni ur nebɣi ara ula d nekkni ad s-nawi kra neɣ kra? Acu d lmeɛna n tikci-nni tamezwarut i nekkni ilan d lmumnin n Sidna Ɛisa? Ddheb. Ddheb ɣlayet nezzeh, ala d iseɛɛayen ara izemren ad d-awin tikci am tagi, ad t-ṣeddqen i yiwen. Sidna Ɛisa ur issuter ara sɣur-k ddheb wala lfeṭṭa, la iṣurdiyen, ma tqerbeḍ ɣur-s iḍ-agi. Issuter-ak ayen yeswan akteṛ. Acu i yeɛzizen fell-ak akteṛ n ddheb deg ddunit-agi? Imken d nnif-ik. Imken tuggadeḍ ad tcehdeḍ ɣef laman-ik deg Sidna Ɛisa i wid i k-d-izzin. Ataya ihi lweqt-agi mi nettmektay tarzeft tameqqrant n Ṛebbi i ddunit. Mi d-iceggeɛ Lmasiḥ, efk-as tikci yeswan fell-ak akteṛ n ddheb. Sers nnif-ik ɣer iḍarren-is, s wanuz, in-asen i wid i k-d-izzin telliḍ d amasiḥi. Dɣa ulamma kellxen fell-ak, ul-ik ad yeččar s lefṛaḥ, ameslak-ik ad k-yerr d lbaraka yeswan akteṛ n ddheb. Ay imeẓyanen, wtet ifassen-nwen, imi d-ilul ass-agi Ssid-nwen. Qeddmet-as ulawen-nwen icebḥen, ɣas llufan yewwi-d sseɛd fell-awen. Tikci tis snat i s-d-wwin imaǧusiyen i Sidna Ɛisa d lebxur neɣ lǧawi. Acu d lmeɛna fell-aɣ deg tikci-agi? Lǧawi d ayen sserɣen ar tura lweqt n taẓallit. Ddexxan d rriḥa-nni yettali ɣer Ṛebbi am tizila n lmumnin. Lameɛna Ṛebbi ur yebɣi ara kan lehdur icenfiren-nneɣ, yebɣa tikli lɛali akken ara neddu yid-s di lemɛacra. Win yesserɣen iferrawen yemmuten, yetteɣlayen deg ṭṭjur n ccetwa, yettsufuɣ kan si tmes-nni rriḥa d ddexxan yettqerriḥen i wallen. Ṛebbi ur yettqellib ara kan ayen i d-iffɣen deg uqemmuc-nneɣ, ɣas d imeslayen lɛali, yettqellib tikli i t-yuklalen, lfakya yettdumun. Ɣef wayagi, iqqar-asen i lmumnin-ines deg wawal-is: "Tebɛet lḥeqq, ttuqa, laman, lmaḥiba, dwam d ssehla." Ayagi ikka-d seg wul idewɛen i Ṛebbi s lekmal. S wayagi ara ẓren wid i ɣ-d-izzin, ɣas ur s-nhedder ara ɣef umeslek-nneɣ, belli yezmer ad aɣ-d-yefk tazmert-is kul ass ad neddu tikli lɛali, akken netteddu yid-s i lemɛacra. Acu ihi ara nqeddem i Ṛebbi wussan-agi mi nettmektay tarzeft-is tameqqrant deg Sidna Ɛisa ameslek-nneɣ? Ɛni tiẓilla-nneɣ ad alin ɣur-s mebla lmeɛna? Neɣ ad nqeddem lfakya deg wulawen-nneɣ i t-iḍewɛen s lekmal? Sidna Ɛisa isebbel iman-is d timezliwt ɣef ddnub-nneɣ, iwakken sya ɣer zdat, seg wass mi neqbel-it am umeslek-nneɣ, ur nettidir ara iman-nneɣ, lameɛna i win immuten, yerna yeḥya-d ɣef yiǧal-nneɣ. Ɣur-k kan taẓallit-iw, ɣur-k ula-s ad tɛli, ɣur-k ul-iw ittraǧu, uqem ṛṛuḥ-ik dagi. Ɣur-k kan, ɣur-k kan, anɛam a Ssid, ɣur-k kan. Lmer. Ataya tikci tis tlata i ṣeddqen imaǧuziyen i Sidna Ɛisa. Acu d lmer? D leɛṭer, swayes dehnen lǧetta lmegget uqbel ara yettumḍel. Acu ɣef ara ṣeddqen tikci am tagi i llufan? Ɛni mačči d lɛib? Uqbel i iruḥ Sidna Ɛisa ɣer lmut, iẓul s imeslayen-agi: A Ṛebbi, ma yella wamek, lkas-agi d leɛtab ad ibɛed fell-i. Lakin mačči d lebɣi-inu, lameɛna d lebɣi-inek ara yettwaxedmen. Win ilan d amasiḥi, ma yebɣa lbaraka, ad yuɣal d lbaraka i wiyaḍ, isefk-as ad immet deg lǧiha n ddnub, ad yidir i Ṛebbi kan, ad immet i ccehwat-is netta, iwakken ara ixeddem ala ayen ibɣa umeslek d Ssid-is. Kečč, neɣ kemmini qqaren telliḍ d amasiḥi, mazal ɛni txeddmeḍ lebɣi-ik kečč? Mazal tetbeɛeḍ abrid i k-yehwan? Ataya ihi lweqt-agi mi nettmektay lmulud n Sidna Ɛisa. Mačči lebɣi-inu, lameɛna lebɣi-inek ara yettwaxedmen deg tudert-ik, deg wul-ik. Ad mmteɣ, ad tiniḍ i yiman-iw, ad idireɣ ala i kečč. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, hdu-yi daymen. I kečč kan, i kečč kan, anɛam a Ssid, i kečč kan. Imaǧuziyen-nni zik, Ṛebbi irafeq-iten, iwwi-ten armi d amkan-nni anida seǧǧden s wanuz zdat win ilan d lmir n lɛafya. Dɣa ṣeddqen-as ddheb, lebxur d lmer. Ɛni irafeq-iken iḍ-agi, aytmaten d yessetma, ad tseǧǧdem zdat umeslek d Ssid-nwen yuqmen tifrat gar-awen d Ṛebbi? Acu ara s-tefkem akken nɛegged lmulud-is? Nesɛa yiwet tektabt s tefransist neɣ s taɛrabt, isem-is Ameslek n ddunit. Isɛan kra leqraya seg wawal Ṛebbi i kul wass n ccher. Telha i wid ibɣan ad bnun tudert-nsen ɣef Lmasiḥ, ad jemɛen awal-is kul ass deg wulawen-nsen. Ihi, i win ibɣan ad iqbel tektabt-agi, kteb-iyi i lɛelwan-agi: Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset, lǧemɛa d-iteddun i nnuba lexbar n lxir yettilin ɣef lweqt-agi. Ssebt i d-iteddun diɣen ad tsellem i nnuba s taqbaylit ɣef lweqt-agi. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ad yeččar ulawen-nwen s lefṛaḥ lweqt-agi lficṭa, akken ara tmektim tesɛam yiwen umeslek iddren ass-agi ɣer uyeffus Ṛebbi.